Il était une fois, dans un royaume où les flèches du château frôlaient les nuages et où les roses fleurissaient en un été sans fin, vivait un roi avec 12 filles, chacune plus belle que la précédente, leur rire une mélodie à travers les halls de marbre. Chaque nuit, il les enfermait dans une grande chambre, leurs lits alignés en rangées, la porte verrouillée, mais chaque matin, leurs chaussons de satin gisaient en lambeaux, comme usés par une danse effrénée. Le roi, perplexe et agacé, arpentait sa salle du trône, sa couronne de travers. Qui peut résoudre cette énigme? Mon or fond en nouveaux souliers. Il lança un défi, découvrir le secret des princesses et gagner la main de l'une d'elles ainsi que la moitié du royaume, échouer et perdre sa tête. Princes et chevaliers accoururent, leurs épées scintillantes, mais chacun but le vin des princesses, sombra dans un sommeil enchanté, et se réveilla face à une hache affûtée, le mystère intact. Au-delà des murailles marchait un soldat, Michel, son manteau usé par la guerre, ses yeux perçants aiguisés par des années à scruter les ombres. Blessé hélas, il rentrait chez lui lorsqu'une vieille femme, le visage ridé comme une écorce ancienne, l'arrêta sur le chemin. « Où vas-tu, garçon » croassa-t-elle, sa voix un froissement de feuilles. « Chercher fortune, répondit-il, peut-être au défi du roi. » Elle sourit, lui tendant une cape élimée, « Celle-ci te rendra invisible, usant avec soin, et refuse leur vin. » Reconnaissant, il la prit, ces mots une lanterne dans son esprit, et marcha vers le château, sa claudication éclipsée par sa détermination. Le roi l'accueillit, sceptique face à cette silhouette râpée, mais lui donna sa chance, le menant à la chambre des princesses alors que le crépuscule tombait. Les 12 sœurs, leurs cheveux une cascade d'or, d'argent et d'ébène, l'accueillirent avec des sourires mielleux, l'aînée lui offrant un gobelet de vin, ses yeux pétillants de malice. « À ta santé » ronronna-t-elle, mais Michel, suivant l'avertissement de la vieille, le vida dans un vase dès qu'elles eurent le dos tourné, feignant une gorgée. Elles gloussèrent, leur voix un carillon, et lui souhaitèrent bonne nuit, leurs chaussons intacts alors qu'elles se glissaient dans leur lit. Il s'allongea sur un lit près de la porte, simulant le sommeil, son souffle régulier, jusqu'à ce que minuit sonne. L'aînée frappa 3 fois des mains, une trappe s'ouvrit dans le sol, et elles descendirent, un cortège de soie et de secrets, leur rire résonnant. Michel drapa la cape sur ses épaules, devenant invisible, et les suivit, son cœur battant d'émerveillement. Un bosquet doré scintillait en bas, des arbres d'argent et de diamants projetaient une lueur radieuse, les princesses tournoyant à travers, leurs chaussons claquant un rythme caché. Michel brisa une brindille comme preuve, la glissant dans sa cape, et les suivit jusqu'à un lac noir comme l'encre, où 12 princes dans des barques attendaient, leurs rames tranchant l'eau. Chaque princesse monta à bord, Michel se faufilant sur celle de l'aînée, son poids invisible la ralentissant, elle fronça les sourcils. Pourquoi si lourd ce soir? Mais ils ramèrent. De l'autre côté s'élevait un palais de lumière, ses salles vibrantes de musique, des lustres ruisselants de cristal. Les princesses dansèrent, leurs chaussons s'effilochant sur le marbre, leurs cavaliers les faisant tournoyer jusqu'à ce que l'aube murmure son approche. Michel observa, mémorisant chaque pas, et à leur retour, il cueillit une feuille d'argent, les barques glissant dans la nuit qui s'effaçait. Pendant 3 nuits, il les suivit, brindilles d'or, feuilles d'argent, fleurs de diamant, refusant leur vin, sa cape son bouclier. Au 3e matin, il fit face au roi, les princesses ricanant derrière leurs éventails. « Elles dansent dans un royaume souterrain », déclara-t-il, posant ses trésors devant le trône, avec des princes dans un palais de lumière. La mâchoire du roi tomba, les sœurs blêmirent, leurs secrets dévoilés. « Choisis ta fiancée », rugit le roi, mais Michel, posant les yeux sur la cadette, ses yeux doux d'une admiration réticente, la désigna, sa voix ferme, celle qui m'a le moins moqué. La trappe fut scellée, la danse cessa, et le royaume soupira de paix. Le soldat devenu prince régna avec sagesse, sa cape une histoire pour leurs enfants, et si vous parcourez ce pays aujourd'hui, dit-on, là où les roses fleurissent encore, vous pourriez entendre une valse légère, un souvenir de 12 chaussons usés jusqu'à la trame.